Sirs, please rise for the Divina to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence
person and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers. We shall honor you, Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor Saint Jude. Heal the sick and the depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, we shall be the same. Saint Jude, pray for us. In who follow the book you aid. Oratio Imperata. Yan ako. Isabay man po niya ang mga mass intentions sa misang ini. Thanksgiving in honor of Saint Jude by devotee, for birthday by Josephine H. Granatin, for 22nd birthday by Tricia May M. G. Manalo. Thanksgiving also of by the following: Bas family, Chant Bausing, Hilda Lianza and family, Teresita Lisay, Warren Madrona and family, Fe Tibar and family, Otivar, Alta and Boncondin family, Miguel family, Maricor Pasibe. Special intentions for good spiritual, physical health and safety of my family by Rosie B. Azupardo Cantara and family, to pass the upcoming civil service exam of my husband, Christian Llagas, on August 9, 2026, by Reina Amor Llagas and family, for safe travel of Mr. Henry Liandelar by Teresita Lisay, for success of career, good health, more financial blessings of Wency Dennis and John Andre Lisay by Teresita Lisay, for CPALE October 2026 by Yuki Wahe, to pass the CSC exam and for the guidance by Maria Margarita Bea, for board exam for PNLE 2026 by Anyoso family, for August 2026 PNLE by Jarica Labilias. Special na kahagadan, Miguel family. For the eternal repose of the following souls, for Froilan by Rosie B. Azupardo Cantara and family, for Vitalina Coleto by Maraño family, for Bevin by Sales family, for Danilo by Noel S. Nunez and family, for Editha and Rodolfo by Angela Gadang, for Teofilo by Maceda family, for Alexander by Rodolfo family, for Aljan by John Daryl Hakub, for All Souls in Purgatory by Miguel family, for All Souls by Nares family, for Roberto, Loreto, Corazon, Felicidad, Francisco and Bruno by Maricor Pasibe. Panwaan ng Diyos, tindog po ang kabos. Ang kapurang ng gabon
silbidar man sa aldaw na ini, ang kapistan kan transfigurasyon kan kagurangnan. Sa ngarang ka nama sinaki, sin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang atugang ako sa mga kasalan, tani magkano kita magsilibrar ka nga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko rin makuri sa isip, sa tarang, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangali ako sa Santa Maria, dani nabirin, sa gabos ng Angeles Santos, asin sa indo mga tugang, ako'y pabibis kaguranan tang Diyos, mahirak manlagod sa to ang Diyos na makakaman, asin magapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan, sin sa daga, katuninongan sa mga taong marayan buot, inoomaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kandakula mong kamurawayan, kagurangnan hading langit no. Hadeng langit nun, Diyos sa mga makakaman, kagurangnan aking bugtong Iso Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama, ka nagpapara kan makasalan kakinaban, kay raki kami. Ka nagpapara kan makasalan kinaban, ako ang samong pakimaherak. Ka na nagtutukaw sa to ka nama, kay raki kami. Tay kasanan banal, kasanan kagurangnan, kasanan orong kalangkaw, Heso Kristo, kay bakan Espiritu Santo, kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mabiibig kita, O Diyos, naan mamuraway na transfigurasyon kan bugtong mga aki. Pinagkusog mo ang mga sakramento nin pagtubod sa pagsaksi kan mga kamagurangan, asin makangalas na enot mong pinahayag, ang lubos na pag-ampon nin mga aki. Warasan sa mong mga nasasangkuban na maginanyog sa tingog kan parangat mong aki, magkaniko kaming maging mga paramana. Kaiba niya siya nabubuhay nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa panahon kan mga panahon. Amen. Amen. Enot na babasahon, pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mantang naghihiling ako, ibinugtak ang mga trono sa mga lugar kaini. Ang sarungdanay na buhay, nagtukaw sa saro kan mga trono. Maputi, siring sa niebe ang sa iyang gubing. Asin nakakaagid sa telang purong lana ang sa iyang buhok. Nagkakalayo ang sa iyang trono, na igwanin mga redang naglalaad. Hali sa iyang trono, nagbubulos ang sarungsalog nin kalayo. Yaong duman ang ribo-ribong tawo na naglilingkod sa iya. Asin ang milyon-milyon na nagtitindog sa iyang atubang. Nagbukas ang korte sa pagdangog kan mga kaso, asin binuksan ang mga libro. Sa bisyo na ini, sa pagkabanggi, nahiling ko ang sarunggaro tawo. Nagrarani siya sa ko. Napapatos nin panganoron, asin nagduman siya
sa danay na buhay, dangan ipinamidbid sa iya. Tinauan siya nin autoridad, onra asin kapangyarihan na maghadi. Tanganing paglingkudan siya kan mga tao sa gabos na nasyon, rasa asin lengguwahe. Magdadanay an sa iyang autoridad, asin mayo nin katapusan an sa iyang kahadean. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan naghadi, urog kahalangkaw sa bilog na kinakban. An kagurangnan naghade, orog kahalangkaw sa bilog na kinaaban. Hadi an kagurangnan, mag-ugmalugod ang daga. Mag-ugmalugod ang mga baybayon kan dagat. Panganuron asin kadikluman ang nasa palibot niya. Katanosan asin hustisya ang mga pundasyon kan sa iyang trono. An kagurangnan naghade, orog kahalangkaw sa bilog na kinaaban. Ang mga bukid natatanaw siring sa taro sa atubang nin kagurangnan. Sa atubang nin kagurangnan nin bilog na daga. Ang kalangitan nagbabareta kan sa iyang katanosan. Asin ang gabos na nasyon, nakakahiling kan sa iyang kamurawayan. An kagurangnan naghade, orog kahalangkaw sa bilog na kinaaban. Huli tay kakagurangnan ang pinakahalangkaw sa bilog na daga. Urog nga dakula kesa gabos na mga Diyos. An kagurangnan naghade, orog kahalangkaw sa bilog na kinaaban. Ikaduwang babasahon, pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pedro. An ipinahayag sa Indo dapit sa kapangyarihan, asin pagdatong ni Hesukristo na sa tong kagurangnan, bakong gikan sa mga usipon na inimbento sana. Hulit ang mga saksi kami kan sa iyang kamahalan. Nahiling mi siya kan inako niya sa Diyos Ama ang kaumawan, asin kamurawayan. Dangan na daw miantingog kan dakulang kamurawayan, kan magtaram siya. Ini ang namumutan kong aki na ikinakaugma ko. Nadawog miyan boses na ito na halik sa langit. Huli ta kairiba kan kagurangnan, duman sa banal na bukid. Kaya nag-urogan sa mong pagsarig sa mga ipinahayag kan mga propeta. Marahay pa para sa Indo, napahalagahan ang pahayag na iyan. Garo sarong ilawan na nagliliwanag sa madiklom na lugar. Sagkod na magbanaag ang aldaw, asin magliwanag ang bituon na makaaga sa indong mga puso. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkalis ni anom na aldaw, pinag-iba ni Jesus si Pedro asin magtugang na Santiago asin Juan sa sarong halangkaw na bukid. Kanito na sinda nahiling nindang nagliwat si Jesus. Nagliwanag siring sa aldaw ang lalawgon niya. Asin nagkintab sa kaputian sa iyang gubing. Dangan nahiling ninda, si Moises asin si Elias nakikipagulay kay Jesus. Kaya nagsabi si Pedro kay Jesus, kagurangnan, marahay na uyak kita digdi. Kung bot mo, magiba ako nin tulong payag-payag digdi. Saro sa imo, saro kay Moises, sin saro kay Elias. Nagtatarampas siya, kan lindungan sinda, nin maliwanag na panganoron, dangan sarong tingog, halis panganoron, nagsabi, inian sa kuyang namumutan, na kinakaugma kong gayo. Dangogan indo siya,
Kan man ako ginikan mga disipulos, nagdapa sinda sa takot. Alagad, dinulok sinda ni Jesus, dinautan sa kasinabihan, tumindog ka mo, dahil ka mo matakot. Pagtingkalag ninda, mayo na sindang nahiling, kundi si Jesus na sana. Mantang naglulugsot sinda sa bukid, pinagbutan sila ni Jesus, dahil nindo ipag-usip, ang kinsaki sa mga nahiling nindo, sagod na anakin ng tao, mabuhay liwat. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Kung naroromdoman ta, ka nakaaging Semana Santa o Kwaresma, panahon ng Kwaresma, kadawang Domingo, ang Ebanghelyo baga ang transfigurasyon kan kagurangnan. Nata daw tapig babasa ngunyan o may hiwalay na kapistahan. Ulita, importanteng gayo ang mensahe kay ning transfigurasyon. Not duman sa mga disipulos na malapit ang makita ang pagsakit kang kagurangnan, ang pagpaasa niya kang krus, ang paglait-lait sa iya, as in ang paggagadan niya mismo. Kung kita, mga disipulo kato ni Kristo sa root sa 12, anong mamatean nindo kung mahiling mo ang kagurangnan nindo, pigpapaasan ng krus, sisipa-sipaan, as in iba pang mga pag-insulto. Bako bagang madidismayo o luya ang bota. Iyan ang yason nagsabing akin ng Diyos. Pero ilinga ngaya, dahil ngaya nakakatumang, maluya, daog-daog. No? So, ining future na magiging feeling o pagmatikan na apostles, iyo po ini ang pinakainot na rason. Kung nata din narakang kagurangnan, ining tulong enot na mga disciples are the first three, no? Disciples, Peter, James, and John. Itong mga 4 to 10, dahil napigdara, tawag ko ito masyadong importante, no? Ninulit ay ni ang magiging mga lideres kan simbahan na imumok na o itutugdok ni Jesus. Si Pedro bagay, yung naging Santo Papa, Inoto Santo Papa. Si Santiago o Jaime, na naging enot na saro sa mga naenot na nagdulot kan buhay, no? Sarong martir, no? Si San Juan, yun, nag-ibukang o nagsurat kang nagkapirang libro, one of the Gospels, so the fourth Gospel, according to John, as in ang libro kang Apokalipsis, siya pa nagsurat, no? So these are very important apostles, since sila mismo ang pinakitaan ni Jesus kan natatago niyang kamurawayan, no? Sa iyang pagiging Diyos. Kaya lang, kang nagsabi siyang aki siya ng Diyos, dahil sa pigtubudan, no? Lalo na itong mga Pariseo, Saduseo. Kaya puan, ano sabing sekreto man na ipakita. The same thing with the resurrection. Kaya ada kolon so day nagtubod duman sa Israel na naboy liwat sa Kristo. Ninulit, pinakitaan man sa ni Kristo, so may pagtubod. And these are the same people that will bring the news of salvation to the world, hindi pong mga disipulo. So that's the important. Ngunyan, sa buhay ta, bilang parasunod ni Kristo, ano ang mensahe kay ining transfigurasyon? Not, digdi sa banal na misa, nangyayari ang transfigurasyon whether you like it or not. Ang banal na hostya na
binibindisyonan kang padis, baag kang Espiritu Santo. Whether you like it or not, nagigipo yan na hawak ni Kristo. Kaya ang hawak ni Kristo, bako naman sugadan na Kristo, o so pigpako na Kristo, so nabuhay liwat na Kristo, na nagpapailingkan sa iyong kapangyarihan. Siring na nagtutubod kita na ang tataramo ni Kristo, dahil mapapara, dahil mawawara. Tapos sabi niya, as long as mawawara man ang langit as daga, alagad sa mga tataramon, dahil nanggad mapapara o dahil mawawara. So, ang tataramon na inot na parte kang misa, asin ang sa iyang tinataong lawas, sindugo, na iyo man ang ginikanan kan sa itong pagtubod. Kung mayo ining pagtubod sa iyang resurrection, matubod man kita. Dahil man kita matubod. Taang nakapako, dahil manin power. Pero itong nabuhay liwat, but sabiyon, inigabos na sinabi kang Diyos Ama sa lugar na ini, Kantabor, padumanda siya nag-transfigurasyon, nagpapatunay na totoo ang gabos. Sa kundi si Jesus na buhay liwat, ining pagpailing niya, kahit sa kamurawayan, before the passion, but sabiyon, makukonfirm, mapapatunayan ka sa iyang tunay na pagkabuhay liwat. So, do we believe in the resurrection? Do we believe that our lives will be changed because of the passion of Jesus? At ang highlight kan passion, iyo ang pagkabuhay liwat. Kaya man ang tao, may rason man na magbago kan sa iyong buhay. Ikaw man na rason na sabihin diyang namidibidan niya ang Diyos sa buhay niya. Takon, sisimbag at ito yung makagadan sa pagnabina kay St. Jude, sa pagpangadyi. Isn't it a moment of transfiguration? Bako man supadi na nag-bless kan sa indong mga lapis, sa indong taradara, ka nagpa-bless bago mag-take ang exam. Kundi ang pagtubod ta sa Diyos na makapangyarihan. Bako lang kapangyarihan sa pag-take ang exam, kapangyarihan sa bilog tang buhay. Masain kita, pagkatapos kang naka-exam na kita, bako katrabaho, maagom, pakaagom, ano na, maadat na kita ng kagadanan. But if our dead bodies will again receive another form of life, that is the best gift God can give us. So yan po ang pagtubod. Kung pinapadanay tayo ng pagtubod sa kapangyarihan ni Jesus, na siya ang tunay na akin ng Diyos, siya ang tunay na Mesiyas, then paladan kita, tanyaon kita. Karo man sa nakita kaibahan duman, kantulong disipulos sa madiklom na lugar, bulod, silensyo, alagad ito ng Diyos. Natatakot kita sa diklom, pero kung nagapangadji kita niya ng Diyos, di man kitang madadangog na iba, kundi ang satong sadiri na nakikiulay sa Diyos. So that's our own transfiguration. Sometimes, takot kita sa diklom, yaon sa aswang, yaon sa kung ano. Kasi saan makakatakutan mo kung namot ang Diyos sa iyo? As in, tinatawan ka ni bagong buhay. Uya, padigdi sa kinaban, ikaw na yung paglaom na mabuhay. Lalo pa kaya kung nagadan ka sa grasya ng mahal na Diyos. For sure, the glory of the resurrection will also happen to each one of us. Sa tuyang fidelity, sa tuyang pagtubod, asin sa tuyang paglaom. Ito
pamibig ang mga tugang tanganin sa kuha sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakaman. Akon manlugod kan kagurangnanan atang sa imo mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami pakabanalan mga dinulot na atang na mamuraway sa mamurawayo na transfigurasyon kan bugtong mong aki asin lugod kami na mga ugasi kami sa mga digta nin kasalan sa banaag nin sa imong kaliwanagan uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas sa mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat matanos si nakakaligtas na danay sin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Tas atubang niyang piniling saksi, pinahayag niyaan sa iyang kamurawayan, asin pinano sa urog kadakulang banaag, itong kamugtakan kan hawak na kapareho sa iba, tanganing an kapadungkalan kang krus, mapara sa puso kan mga disipulos, sinan kapanoan, kan makangalas na pinabanaag. Sa iyang pamayo, ipinahayag ang hawak kan bilog na simbahan, kaya kaibakan mga virtudes kang kalangitan, padagos kaming nagsisilibrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurang dani kadang-kadang banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, siya na sa rugaring nubuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkaning tinapay, sin magpasalamat, binaakini, tinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, sigirari na pagpasalamat sa imo, tinauso sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamagabawas sin mag-inom kaini, tainiang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
kami nagurumdam sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangdan, kining tinapay nin buhay, asing kalis kaligtasan, nagpapasalamat, tapi napagkanigo mo magkatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdama kagurangdan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kang gabos na klero. Siring man, garamdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong ginigiramdom, pinapamibi sa misang ini, asin man ang gabos na gadaan, dangan ako asin na sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay Raki kabigabos, namimibig kami, tanganing kaiba na Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, singabos na santos, na kaitupuan na kapagayagaya sa imo. Magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin pamuraway sa imo, siring man. Huli sa aki mong si Yesu Cristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Narukdoan kan mga nakakaligtas na tukon, pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, aman niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang bot mo sa dagaan, siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa roal daw, tao mo sa muya, ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang managkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon, katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, nakaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Cristo. Hulitas sa imo ang kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Cristo kagurangnan, ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, itinataw ko sa Indo, hare pagilinga sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papakani ko siya mapatuninong, sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan kang gagurangdan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. turugang ki Kristo, patinawan ka mo, kan tandaan, katuninungan. Peace be with you.
dugang ayon sa kagurangnan sa Kristo, siri nagpapailing kan sa ing kamarawayan, sa tuya gabos, o daban sa mga apostoles. Siya man din nakakalingaw sa mga hinahagad ta. Siyang kodero ng Diyos, paparang kasalan ng kinaban, pala na mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamano kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Please kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibig kita. Kagurangnan, amibig kami, mga banal na kakanon sa mong inako. Magbago sa mo sa sayang ladawan. Naan kaliwanagan kay ni binuot mong ipahayag sa sayang mamuraway na transfigurasyon. Siya nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa nagkapirang anunsyo. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantenir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes, nag-abot po sa 23,780 pesos and 30 centavos. Ang ambag niya to sa siring na oras ni misa nag-abot po sa 3,673 pesos and 20 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 4,799 pesos and 80 centavos. Ang nakolekta niya to para sa bulanin Hulyo, hale sa tada canisters, igwang total na 4,885 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuhaon sa opisina ang canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulanin Agosto. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Mautmi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga minasunod na anonymous, 5,000 pesos, duwang 1,000 pesos, apat na 500 pesos, 300 pesos, 200 pesos, Paliza Family, 2,000 pesos. Diyos mabalus po. Tindog na po kita sa huring bendisyon. Kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikan mga pamibi, intercessiones anudas sa Deo, Sinman Maria, inaning kaligtasan, kamo sa indang mahal sa buhay bendisyonan, sa ngarang kanama, sinaki, sinkan Espiritu Santo. Amen. Idinulot na banal Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon po.